Здравствуйте, Марина, добродолжайте воедно. Ново видео, къде ще днес играме турнири. Тук сме со... Андрей, Шамила, Шамарко и... Аксел Андар. Али сега правим... Чакай, правим компания. Ке правим компания. Ке правим компания, па се гледаме за кратко. Па... И... Давай, звън играм с Мила. Да. А я съм Аксел. Иначе, сега игра Андрей против Милан. До 6 играме 15 бода. А следна, а втора играме я и Марко. Моя. Е, сега прави джунгли. Врати, моя е прави. За малце, ей. Не беше. Знам, за малце. Рекордни пенал играте? Да. Иначе само знаеме футбол, ама нека да игра, не се разположени. Гол! Автогол! 1-0 е за Андрей. 1-0 е за Андрей! Де е спас? Айте видим. Сварно ти отигаш, ама сбеш. Ей го Милан футболиват. Да видим Милан, че ти направиш сега. Не беше! Да. А позади гол да седам аз? Да бе, позади гол се. Иначе е го Меси под навънници. Айде, Андрей! Не! Що пробваш, ей? Нема гол, затоа Андрей води, е, нула, види го се смее, Милан таму плаче. И води се смее. И нема гол, затоа... Иначе овој Милан много е итар. Не сме само чуени во видео. Што чули бре брат? Добро. Еве го Меси. Па не псуваме ние. Ајде, Ювентус Погба. Погба. Така ми кого е? Тренер Погба. Ја враќам. Беа бе ти Марко. Ајде го знаме некој фристайл. Еј, да, ќе го поздравиме Џота ако ни пише во коментари. Дека он е најдобар јутубер. Ама Србина. Топката е ваут. Топката е ваут. А шо? Никога топката е ваут. Реклами. Брат, траја 4 минути. Шо ти е гајле, бе? Брат, само тоа ќе се прекине. Јас ништо не стискам. Топката е в аут. Мада му се нервира. Па шо? Иначе Мила само брани добро. Добро утро, Марко. Нема гол. Дали ќе влезе топката? Одговорот е не.
Ajde. Ja trčam po njih. Evo go. Selke da je gol i pod navodnici, evo go Andri. Se ljuti, zašto ne daš u... Vi bude najljuten. Evo, vidi go, vidi. Nema! Znači, gdje je tubova niva? Stvarno. Ne živim se, ja im... No, to... Nešta! I go! Go! Inače, Milan, ja skršim stolicu. Go! Go! Gol. 2-0 za Milan. Tan, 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 tan. Inače, Andrić je malce se ljuti. Pošto gubi. Opa, opa, opa. Vat! Inače, smo potpišani... Kaj ste potpišani? Nije. Ние сме подписани, заборев какво се викаше каналът. Што? Иначе завърши полувремето, всяк играт. Още ова полувреме. Защо ви е трудно да ви мислиш? До 5 играте? Да. Не, до 6. Да, до 6. Ама ако на 6 бъде, Три... Дали му на всяка тая, колко ме се знае? Ай, Андрей! Нема! И му на всяка шутна, и дали може трети играч да се първи случи в игра? Не сме! Ева го камерман от тате. Да, нека там стоеш. Его мило се люти. Така мислам. Не, бъде се люти, брат. Андрей Стреген коврапче. Стреген. Иначе Джипи поздрави... Да, ке го поздравиме в видео. Нека ни он е най-добър ютубер с очилата. Айде, Андрей! Жури мачка една. Ай, 8 минути. Ай. Го бомбандирала Марко. Рамо е това. Иначе глутно... Се лути. Се лути, Андрей. Е, не го. Сега Милан ке го пукне голот. У наводници. Андрей, ке дай гол и... Не даде. Дали Милан ке паднеш за малце не видам? Не видам? Не. За малце? Ей го, пак се люти тук. Што е? Не сме да се сборе кой позади камера. Не голимо чудо. Не сме. Ай бе, 10 минути траят. Пошо бе, ако има от YouTube канал, шо? Абе, сад беше я траят. Ма? Ама няко му траят, по 6 сата. Иначе муча и муча ще поздравим в видео. Кутна, Андрей пак! По трети пак! Голод гутнува. Е, шо? Да буду на фиар, шаке да загибам. Хайде. Хайде. Иначе некои от там усилия к свири. Хайде, бе! Пицата трайно видео дати. Много тежко, а? Сега да видим Андрей. И Андрей, привет, влогови.
Ништо. Е, дали ќе помандираат овој камерман од таце? Да, ја едно зглезен. Детонит. И го помандира камерманот. И се паја камерманот. Гол! Анди, сега дали е срекен? Чути! Шка да е срекен, Андри? Не. Не сам срекен. Е, го мина, оди по топка 2 сата. Дали се... Добро, не збори. Ти збори, ако е. Пуштај. Е, пуштено е пред 2 месеца. Да видиме се, Андре. Не, статива. Статива бреш или пречка? А, ми се досади врдаш. Абе, а немој, ќе оскршиш од пластика е напред. Е, уште еден гол, кај што гледате. Уште еден гол, и Милан победи. Андри, се люти го малиш. Папа, да играме ја и ти. Ако ќе ја скинам ја два потека. Гол беш или? Промаш. А? Ќе те промаш, сам ја тебе. Пречка. Пречка беш или гол? Пречка! Статива беше! Пречка! Ја тупката гнасна шо имаме.